Okay, Patricia, just repeat after me. Nakakapagpabagabag. Nakakapagkabagag. Repeat it again. Nakakapagkabagag. Hindi ko lang. Sorry. Nakakapagpabagabag. Nakakapagkabagag. Kabagbag. Forget it all. I-direct mo na lang yan. One moment. Okay, Patricia, and the second one is kapakipakinabang. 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 Nakakapagpabagabag. Nakakapagkabagag. Repeat. Kinakalibutan. Kinikilibutan. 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 Kinikilabutan. Kinakalibutan. Kinikilibutan. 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 I can't help it myself. Kinakalibutan ba? Kinikilabutan. Kinikilabutan. Nalilibugan. Nalilibugan. What? Nakakapagpabagabag. Forget it, dude. Why I can't say it? Kapakipakinabang. Kapakipakinabang. Ay, mali. Kapakipakinabang. Kapiki-kapakitin. Sorry, dude. Okay, nakakapagpabagabag. Nakakapagkabagag. Forget it. Nakakabag. Nakakabag. Nakakapakipakinabang. Forget it. Okay, forget about it. You're horseshit.